Tiga. Beli nya kita beli. Guys, hari tu kami uh, diatu kami ka mukbang siko-siko. One by one. So start ari Masih. Masih yang. Okay. Mesti meh. So sium dulu lah, review. Review, review. Ya, review. Review Review mas. mas, review mas. Ari ko lah review dulu anak Ari bagi hidup eh. Dari segi warna ya, rasa ya, enggak bau ya. Oke, Anak rasa bagi dulu hidup ya. ya lah. Ah. Okey. Jadi guys tahu. Nadai nadai tak campur bukai tu tak ada whiskas cuka amat enggau Pepsi ja. Dah bekeng sida habis campur enggau nama utai teh. Asai ko. Asai tunda aja eh. Yakin. Okay. Jadi ko tau tarai. Kai meh utai kena nyamai tang. Nadai ko enggau. Bisi lada. Black pepper bisi, rito tuna bisi nya. Cuka Cuka bisi. bisi. Teko nang leda udah tau. Kita nen ingat subscribe ah. Okay. Geng ko tu sama mega ku empu ngena tekena ke antu tu whiskas tu. Tang enda nyamai amat ne tu spek keni meh ku nelan tu lagi. Campur Aku udah tu. ngirup nya. Ni Okey, kopi. nyadi aku ke penudri ya. Nyadi whiskas tu deh idea aku lah. Idea aku. So yang ngaga idea nya empu enda kena so aku rasai gaga lah meda sida tiga tu kena. Nyadi aku sigi enda aku tu clear. Tapi engku tu bisi masalah mimit bisi cola, bisi ayamat, bisi nama tadi kopi, Black pepper. bisi black pepper sauce. Oh, that's nice. Okay, so kita mula ari sapa dulu. hari tadi darah. Okay. Siapa ke kena nya mesti duduk ba tengah laban iya Okey. mesti ngadap kamera. Okay, okay. Satu, dua, tiga. Eh, Okay, okay, okay. Dua, tiga. Oh, aku ya. Aku dulu guys. Tiga. Ka penda teko lu. Eh, awesome. Dia ni lah benar. Teko nang leda lagi kita ngajung aku speed ah. Tiga. Okay, so yeah, let's go. Baik kunyit. Kena nima. Mesti habis nya, bahur tu nya. Oh aja, mesti habis lo. Kena ngirup tu ya. Kenyang ngirup ya. Why, why, No prebet ke bunyau. why, like Okay. satu, dua, tiga. Pray pray for me guys. Namu kuliah nak one go nak. Saya ku boleh one go. Dah kami tiga sigi bisi whiskas. Okay. Sutai itu. Nyampe mimit lah. Tengah sedap di situ. Saya sadin. Saya sadin ikan. Okay. Tapi ya bisa saya play. Atau boleh nak. Okay. Bisa mau buku basic mesti. Aduh ma, aku Buku nak basic. sanggup. Udah dulu ini. Ada dulu. Be. Bau kopi. Malah. Come on guys. Tuwe uli ya, nama tanya uli ya. Kayak deh kayak. Boleh lagi masih. Boleh ya. Kau tahu. Lalu kau nampak sudah hancur ni kau nak mati. Nah, apa tempatnya? Amat menang 10 ribu ringgit lagi. Kena saya. Oh, nak boleh aku tanya yang Kau lah paling ku nak nak uliah di nak uliah. Ih. Asai nama aja. Pedas kah? So aku dah nampak acara gua kayak Memang memang Kasih gua tenang untuk mainnya sampul. Imian, cepet imian oh. Laban kau teragak campur boleh kau. Asai Pepsi ya. Peh! Ngai aku. Kamu tiap katil ini kau sayang. Dan aku guys. Puji Tuhan ya. Laban ku nadai mayuh te kekeje ke ku tanda baka. Mana ada kami? Ah, udah tu lagi kita sesi madah ke keni asap. Anang gue. Anang gue, anang gue. Anang gue. Nasib kau babi ti jenis tau. Lagi inspire ah. Anang gue. Nyamai kena. Go go. Kini saya. Aku nang aku. Kini jalan tu ke? Nadai asai not bad lah. Eh, Not bad. Just asai sadian kau bersepur aja. Keluar ni nganya kai. Not, not bad. Okay. Okay, detok dan aku. Kita hirup tu bekas tahun ya. Oh, cannot. Aku bisa mulai tok tadi, tok lah paling ngai. Kau kau. Kena di bawah. Kau meh ni. Oh, oh. Ngerap kena muteh lagi. Ai ai ai. Banyak. Wish me luck ah. Wow, yeah. Nah, come on. Saya angkau ya, Om. Salah kau lah. Okay. Kita nyebelin yang prek kalau ni. Aku ngai. Hey, Okay, get back in frame guys. So, guys, leban whiskers tu okay? Ini namanya whiskers tu idea aku. So aku kena nyampai mimir. Ah, Boleh ha? Mimir dah lah namanya. Ya belum belum lumayan. Extreme Kalau malah lumayan. extreme sport. Bau mah. Bau. Bau. Okay, nang di dua nama sih. Dia kena nyampai nak. Okay. Bau. Boleh Ya, ni. try Nanti, mukbang. nanti, nanti aku try tu lah. Kita mesti subscribe lah. Oh. Okay, so challenge ngagai kita ke medak video tau. Tunjuk maman. Kau main dah bola. Mimir dah lah. Eh. Orang review terempak kenyamai kita review terempak mayau. Hey. Subscribe guys, ya udah mute. Subscribe. Ah, Dah bola amat. Pamau tau. Sehat mai saya sudah belum makan. yang, saya belum yang. Saya belum yang nyata asal itu pun. Pasal menyata Kalau malah utai. lumayan. Au. Suka mayau suka makai. Nak saya. Nyak mayau gemuk mah ya. Tabah aja. Ya tabah tapi ya kayak Asal pasti ya. Asal masih Nyawa lagi kesan dia. Ini dia pasti. Pakai tok keadaan dalam tok. Raya, banyak kak pakai sih sila. Boleh sila. Kenapa? Nanti sudah nak subscribe imbung tau. Okay. Sama. Jadi kita start ngojek lah. Apa dia ke penghabis dudi tarai dah. Okey. Kini asai atau Europe dia tadai. Ini saya. Nama aku ada. Lepas yang ku mayu kira bisa tiga itik jenis campur teh nyamai ngau. Berapa berapa round tu tarai? 5, 6, 7 namu. Lima Nak teh. kira. Asal saya kira aku tarai. Tiga teh maneh ngau, tiga teh teh nak maneh aku tarai. Yang asal aku okey okey giro aku tarai. Kalau mayu Pepsi aku tarai. Masih yang Jam eh? the winner. Okey. Jadi asai aku tak tarik nadai gak. Not bad lah, laban nadai banyak tercampur. Ka cuka, whiskas, ayamat. Ayamat dua kali tarik. Ngau Pepsi. Ah, nya aja. Nanti kunolan nadai bakal sedak aku kerja. Enti aku Sama diau ba tu. kampung aku ja ulih survival. Okay, next. Nyadi aku tau deh. Aku tau rasa menyesal. Lah makai tau. Kita nemu ku ni asai tau. Iya asai dalam nyin bisi iya asai ikan cuma iya besepuh baka pasir. Kita meda ku tadi makai ukai mimit mayuh empa ku tadi setegam. So kita meda bagi tu. So okay lah kita mencuba makanan baru. Nang awak kita makan Makanan baru. Dah ya. Jadi bagi kau lah. Jadi ya tak ada pun idea. Aku Nak ulih masuk aku tarai ngai bula. Ida ambih dulu aku magang laban nya sikit tak akai. Nak ulih explain aku ngagai kita. Pia nya meh. Untuk challenge untuk kita ke meda video tu. Jadi last ari kami. Okay, terima kasih. Terima kasih ya. Terima kasih. Anda lupa like, komen, share, enggau video. subscribe. Share link tu ngagai kaban Enggau kita. channel ku mega. Komen kita babaru ah. Nama challenge ke ulih digaga kami udah tu ila. Next. Okay. Next challenge. Okay, bye bye. Thank you. Enggai ke gaga prank udah puas ko.